nche muna Douglas Ukari nara kolire bintu bibere bitatu ubusero baiga ebyo ngorengereria abagusero ba assess usabanya ari kurigereria barorire na amahene tuisaba chora Douglas Ukari na barata konye litangani nche igo bugata abana barenga somya bari cintakana naende asawo konya abana cintakana ninta iduchu chake foundation ikuru Douglas Ukari foundation yako chikokonya abana cintakana ababura abalemafu na less fortunate in society emechinere limetaka kabisa tuligenjira turabakonye eyogo chikubwati sikuna abaisani abasani baneko abantu bari isiko ya Kenya murabona totere nchena bakonyora ndake amatanga nkonyora na nemori na chintakana na tabanga oise kubura ngoli silingi 500 usebwe yamo igekwakanura na madeni arenga na ndere bono karugote mori elia na bonyara yakinire echekonya abana bayobuchi musyo naende unabona chindoche twabwateranire bitacho igatokorosa abana inchi twabwaterana unabona igetache kemo ngere twabwateranite ga lia gatani na roche noyo ndo Dennis babele tukakerosi ndo kelikire Douglas Ukari na Dennis Yomweli ekero twikaria magama egetacho ngero na bamentere tsimiti ikarosibo gwikanya byongo egetacho kero na bamentere tsimiti ikarosibo goje kinyoro gya keuni nga egetacho ngero na changa bachigo kerinovate koko ndi taje kukulia miriano ga alibutoto na baadhi simiti bachigo korora repair na mangana da mange kiare mechango chikanisa buchanga tole tukomisi amatanga kabeiro mundu kanyorobo ko mutindi komo charoro ukambe kokoko ukambu muchango ukambu kamatanga tuabelo ngoli tualemia chinga chichia nyorobo ko igo amangana na mange mechango Yesu kuru okonyora wanafunzi baro bao chango bako na chikola jao tindiko mocha na wako nyoranga kuna chikigwe kinyo manyete kuikana chembe koko bokaro na so muntu abwata no n'ubwoire muntu bwato bokomu kago chabona galia njetindiko kwa kuonde na bo muntu awo chongera sime chando yae asengo nyara komokonya na komokonya igo bono ebidonara kolde bikebike na bo bikworo kinga maene ninyare wakomodate omugusero goikananye tokonya ne ekero wanchorira sekirike yama. Asante sana. Ekero goigompochase omorai Felix korwa suikaransete no masaori Yesu gwatebire eripoti kadi ona kingo soma kikiriyo chwa korete mu gusebere biboro kinga no gwendete kunyana koba omo osumu gusero watu kuwakire kura. What is the report card? Pia mana siri baka nama enda wate yolo mosaende na tutema kwa magi report card yana ne yama mtokuru wana barago asingi nje mianga ne chika asbara nyaro ko kora na incho no mosaenda ko atika asikonye report card yana te osoma uya wetanye ya wane kene kali na to kunya ro bimansu nege kondo uiweka wite no kolino mote lakini kene kali na nimbo mosaina atende ko kora wera tato ikentra nyaro ko batingo kora ili covid ya lengo rona nyaro ko batingo ro sti mask ichina nyaro ko batingo aba ali wata ko nyaro wake jiju muya ngai jirja nyaro sti mask echo naende bona bamurambare to kukwatira na baro akato ko da school ga kanya tora wanafunzi babiri watatu bali batari ko inyana imiake tu asomete tu akabigire binyanza bibocho kabigire byaka ko maige binge ngaki ndo chiyete ona maina to alikuwa nyara wanafunzi mnaba babiri watatu bapimera tu alingo binyanza bachi school na seki ibinyanza ibe ko mwana bigite yange bia botwari ndo ma self confidence ekaraika stake rasi no soma bana bani bali nyama mochecheri kurumaiga igona eno ko soma ari eno bororo onya ko compete na bande aso wikirana na sa matanga na tene ro nyara sing ko ikera na mona asena ari to kora to mega dia chwe mu ke familia enga kiyo mo yo ko no igwa matanga
baenda baibukibwo baenda mpaka mochari boye mubere naende baira nanka nasana akatutwarura ekigaari ibere guseisa toiga kyo chikuyo mubere amang'ana ekipara twaratemire okorigereri lakini asa orintabwati chinguru nabamuraga gocha n'amapombe batema okurake ebitachambire twarigereire bisarigete mono amane ngerina nintagete korigera oko birozi lakini asa orintabwati chinguru eki naende omosaende enare gusabaiga abantu baminto tiga tugwatirane mora toteme raundi eye ebitachire nabo bikorosu motwara obwo buyamo. Alright. Ekerungo chase omorai Dennis. Timaiti kurua sora ngaki report kadi ya basoma. Maxina kigwa. Miyamano moderator. Asama wale report card. Project na ndio kwa kinga kora aseke ndio kimo busero ngisako bara tilicho verify you see esida to what area na dia leziga yamo ne limo monta kwa rolia ota bana na koleta kitu na koleta kitu lakini obia to what aba minto waiga saa zingine koreo minta kuna ndio ndio kile bamo kwa kama tebia abu wa kwa so that twagandera kwa gacheka charo kwa no maene bono injira wongo hotel so many projects actually there are more than 15 which are complete and it's a ndio sekenyoro abana injira wa benefits bono one kwa gachirande baria okanyora ayake mbawata ole mero wechi nyomba abantu baito sota yake nyoro na bogate shida ara so na yote banga abana inchi baito na bako verify na kwa gachirande abale bawata kole chinyomba kurwa kwako musingi mpaka kuweka libati na komuna na agachikimbo kusero wanoiga zaidi ya nyumba 7 and those are houses we can verify. Secondly na agachiti daraja isato ingawaje ni zile za temporary lakini zinatumika na zinasaidia wananchi wetu kuepukana na majanga ya ajali. Itineji daraja tunaanza ku verify na toiko tunataka neli. Secondly, chi soko na yaga chiri isato chiri complete and chiko tumeka makabona ika. Agatatu nimbote service ye pick up ye leta sekenyero egokonya koira abantu negitari Baby murai chisoko echuko kuonera na gutobeka bya ngaina ikwa kwa Yesu kana mesho. Mona kandi iso mo teri siroche ezoke ibotumeke nene ya tabanga to setenere ya Katerina it is serviceable kolegas nene yero mu kwenda yabo samoroche ayo mu tuleroche ene chinso echo kolegas and it's verifiable. Second daraja yamena 3 weeks ago Maybe to try daro mo rai echi project echi kwa lego chikora in what capacity kela mimi nimekwenda onumu MCA or AMC timaiti mwabwata ni understanding say other what arrangement kwa lego chikora is from your pocket say hiyo nego project kurumu ukone kwa sababu kwa rai umepungukiwa kiasi. Ndio maana wananchi kama wananchi wote soro kuleranga shida nena sasa hayaona mtu wote karanja kwa sababu rai wote jukumu la kutatua shida za wananchi ili uweze kuwa kama kielelezo sababu tunatoa kwa sababu rai ndio maana kwa sababu watu wana siku njema waonekana sura ndio nataka ndigano msaada uchese kwenye hewa unde kielelezo tuwe kuoranelea kwa kiakio MCA. Yes. Okay. Sawa asante sana tuigule toigole muna report kadi kunyara kwa kego soma tiganda ke nyara kwa bango chase umheshimiwa andake umra yekero kunyara kwa ko ligeria ward ya Bosero ba kuchukura chiri ko na ibere tibere ngepane bere no yomo
imete baadaye kwa tuwali manifesto ya unangi utaketoka kora ABCD lakini ase mnakuwa tayari kusera umuchando maneno wao ase wodi ya kusero uyura chukua the first priority asema tukawa ya mama tanga ni yura bakwana wa soilo kisonyo mo kusero kwa wake kora noro dio kulingana na kwa rela kwa tayari ndio mama prayer nche priority tanga ni kolenga na ligelerie bugusero. Number 1, infrastructure. Chipara cheto. Higo chile chimbe ogukumya yani chipara chijo mamsia wala da korosia. Higo chile chinsale ku ekiaga unaone pale tete mwana maega ibwe nyapara iberega chisoka ya makunga wachi kwenda igonga. Higo na abega bamuro abasaro bekenyoro bakanye tiche bitongo bakalema ngo rusira sya muvuko bakaye ticha bakara tiche bitongo byarengabo ekero ngulire chipale chiminjo chikolemwa nabokonyora chingole mchire bimoye kokonyora chirimire lakini chikobe kurana moro bono chege ndona chokole itangani nogo ticha makulie ito nyaigole nyareme tunyabe komoro toreterore tindache egerana na bamatukumake namba ibere amache ebitacho bire ina pathetic crack yani ile condition yembe ebitache bi mtochi konyara kobato kulipea alia sa machara to kengi bitacho birare igotora anyare koigwana no mugaba no robisi ekiagera kerocho wa ko mamsiye turugo chigoteba ngabo nchicha magete mugaba nuri kuigwana ayobono kwa ndonyenyeke injeni yale konyenyegazo mugaba nura abeguli tukiri yobisi tokuana nere motebi yesa ubusero bw'ubugoro bwa machi ndeme bisima no nyembita to ubusero ali asa machale ale munabona tonene kama usenya mondo tumuse na totarekera abantu chinga cyabo lakini ndonyare kina central place asa bana bakunyanyolera hange tolemeke mu busema tieko tobeke kendo useraganga nabo konyoranga tuwakonyire section ya machi egento kende naende nabo konyoranga ekero kwakorera boyo abantu bale etonege sia machi akigati ayikire musocho gaga amachi akigati bali baratoke barange ibinyoro birange gaiga na musocho township no uchiya mukonge gali tyebyongo notulanya kubule gatanyebe kichipaye babu chiri na central place ekiagera amache ikiro ikaraga lakini yali asarare ntoteme tobeke bisima egera tonyora amache egento kendi ya gatatu amangana education ntolige register chito ase committee ya nataka ward development steering committee tutwara bali mororo para tu advice ya amangana education chisemina ki abana baito bagosoma na kitokonyana ni bilasi bya ECD ase school chito byagachwe egera naenda bali ba ECD bakwata okomsana tumanyenga ki bago chikoba accommodate na kibago chikoba konyeka egera chisemina chiro chito chibeke musi wikatuchigereye naende turigere na mangane pasari na kigo chikoba distributed igo amangana na turatanga kuligereye committee yani nga device the priorities na ngitowo chakira na yobo komugole ega tuwa chakira before tutarasko to the next ega na yobo sera asko to the next level. Thank you. Maybe dararu sore whatever mono ibunge ko pare mere mambo ne committee mono muchando beira se oborai wechinga kinji no mbona ase busereta mkonyorore na bomora yigo to buwa de rendere ya no komiyeraga lakini aboko na we committee banyora ko bagweta nene bakugiterete nonye interest cyaba na inchi to komanyanga kire cya senya kira barabo bagweta interest cyabo tindi mero beliki kwa nikiri kwa bekere kwa nikina committee yo de wo chikorela yo ne kwa advice ne kene ni tene to ko kani komo kusema biono brand inchona na manyiro usereye ntarigere y'uburayi bwo usero igoto cyo umurai ogenda uchigwa korere bitera gweka turiko nyore committee place ikorigere ya magenda ra usero na hende gento bekogera ngote baboigo
tindi kuchurutwara mukenyumba igongo chochore committee yiga across the world kurukera ase ebwate tekero muntu egoikaransa yarigereria ingikebwana tagukorekana igonchira teyo na tebenga mbuchigosinya na hande tingo tebanga abantu baroro baratware town self interest ninchigo tware board ekorigereria committee yo na ninki ya korige kwotani yani to wikinga kigezo twisaransa twaraburani na ki ingi twakorire ingi ya korekana committee ya boli wa maboli ne board yeroro separate ekonye ligereria inga ingi ya korire yo. Alright, asante sana karango chase kuwase ukaranza na kwa taarifa wodi ya Bugusero kilikuwa rikire umuchando mwananga kimi chande mikira basa wodi ya Bugusero achukue priority isiko kwa watu ile kwa na umwenzie kwa wodi ndio mwana ndio kabisa wodi ya Bugusero ndio watu wale no bole mu kama ene pia wogocha nasi monasi songie committee ya choru no morayo irekero ekoro muntu gochore committee tan kabisa wikori ile chore committee based in 4 fields the committee tan ni uta education yeye nere gochoro dinna mangana bursaries mangana ye giving out in relation to education elianga beno gochoro ile committee related to environment yeye ni alitoka tayari nere gochoro mangana ebitacho nere gochoro mangana echipara chirichigwende korosu chirichigwende ko priorities nebinge alafu kwa wana ndio kwa committee gochoro trade ye na mangana ya bono mna ye biashara ine committee gochoro mangana ya bachui nere gochoro ngya bachui bakolikwa nere gochoro ngya bintu bikobendera within the ward na within the county at large. Ande yo mwelio tukwate committee ya roads yeye nere gochoko tenanga kichipara chia Bugusero chikwe